Letare e arte, Renato De Paoli, in arte René da Sparè, isolan sparso, spampinà, sparìo, poeta. Le stagion. Canzon La lasa zo. Del poltron tira zo la bosa, la dona che spetaene, là vualtri quando farì drento la caneva, se riunirà soto i loro cani, a campè dal tuto con quei che pensa i oliveti par meter in composta. Profumo dolce de oio drento la vostra camera, vin frizante inte el vostro baul, bon pan, e sarà fato de farina, ben sconto nel cason drento el caseto. Tal giorno i è tuti in fadiga par meterse in cabala la fornia.